Nyani a nyɛ mani m pomi ka bi labisi mani alahichi pampam lana. Nyin dee la niŋ fuwaɣili n kuli move a naba ata ni yaam. M bahi ka di nyɛla bɔ zuɣu? Ka di nyɛla fɛŋ zuɣu. Yɛlimaŋ pa kpuɣi n-tibga din yɛn to ka lab nyaaŋa ka ku lan labina ti to o ʒiya ka. A yuli daa booni la bo? A yuli daa pa shɛli? Nyama, ya dari din tiɣisi kpe daaŋa ni, ka bɛ niŋ sala paɣi. Pɔri kariŋ ka a yɛn yɛri n-kuli li, ka zimsim kam nyɛ yɔhi. Yɛli ti doli nyaaŋa na, nyin yihimi n daalahichi. Ni bɔri shɛm maa, kukɔlli ka a nini tima maa. M bɔrila soya ti yɛli ma yɛtɔɣa ka ni din ti tiri. Man ni yɛla shɛm bala. M bɔri li pam. M bɔri binshɛɣu din ti yɛn doli di nyaaŋa maa, binkɔbigu n-nyɛ a. Isima, a nya a ba ni za shɛli maa ni ka n zaya. M pala ŋun yɛn lab nyaaŋa. A yi yaagi a napɔŋ yaabu buyi n-yi dundoli ŋɔ ni, a ni ti m bihi tuma bee ka n ti m bihi. Maa ka a ti maa bihili ka mi kuli biri a li. To nyama, di yi pa mani m bi tɛhi ni a doo kuli doo ya. Di yi pa lala, a mini a daŋ zaa yi kuli fara. Ka di nyɛla wula? N fɔn doli la wula? N ku tuma n ti turi yu duri ŋɔ ka yi ni fɔn doli. To amaa m bɔrimi ni a baŋ man biɛhigu ŋmanila bahiga, kpaŋ maa maa ka a no n zuli ka nya ni niŋ a binshɛɣu. Alahiʒi pampamlana jɛrilim pampam. Binshɛɣu ka biɛla pampam. Lala nachimbila maa ka o bɔbi ma mi ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ha. O kuli pula ti nuu n-darigi yihi nyɛvili ŋɔ, ka ŋma ti daŋ. To man ni zuŋɔ na yi ma ya yɛŋa zuŋɔ, ka diri gba ti Molo ka mimi, sokam kumdi.